Yan. Tribali, tribali. No. Tribali. Tribali, tribali. Tribali. Para yung sakit. Oh, golden tribali. Nakita mo na? Ha? Nakita mo na? Tribali yan, pre. Pag ganyang gatak, tribali yan. Lakas, oh. Grabe. Basta ay for the win to ah. Lakas. Mag-enjoy ka lang muna dyan. Hindi na ako nagmamadali. Di ba? Ayan, master, oh, tribali, sa likod mo. Tribali yan pa di. Mga ganyang style. Ayaw tumalon eh. Butterfly. Wala pa. Bigos malala pa di. Idol! Laway, basta na tulo. Laway. Uy! Laway! Ano nga dito? Kapit ka ba? Ah. May rad dito ha? Sige kung tamaan mo lang, sa baba lang malapit. Huwag mo pala yun. Oh. Lakas. Yun oh, kunin mo yung isa. Para tigisa tayo. Kung sakali. Lapa. Golden GT, Golden Cartel. Lakas. Nahirapan na kaibigan natin. Ayaw ko nahihirapan lang. Putulin natin. Ayaw ko nahihirapan lang. Sandali, pinapawisan ka. Ano ng kunting? Ayaw ko nahihirapan yan. Tribali to. Tribali. Eh. Takan mo 5.2 pare. Takan mo 5.2. Aba, hinasa pa. Paul hook. Lapis. Buntot na naman eh. Madulas ka dyan ha. Madulas dyan. Pag ano lang agos. Yan. Yan. Ay puta mali. Wag. Pag ano lang agos. Pag ano lang agos. Why you want to lay this one? Yun, I want to remove. Ah puta. Ang bigat. Ang bigat pa di. Ito may place ako. Angler's name. Para ano lang yun. Ang haba na ng video. Oh. No power yun. Angler's name. Anglers Day, Mayi. Oh, location. Location natin na Kite Beach. Species. Orchard Island. Species natin na queen fish or lapis. Set up. 253. Oh. Sige. 253. Tagal na pala. Nagburubod lang. Ikot-ikot lang ang ano. Dating time. Date natin. 5 minutes. 7:08. Yan. 7:08 AM Wednesday, May 7, 2025. Okay. Clear? 7:08 Okay. AM Wednesday, May 7, 2025. Tanggalin mo. Oh. Highlights ang makikita ko dun niya. Ito lang. Paul hook. Kaya pala yung bigat eh.
Nag-iikot lang. Oh, sawa si Boss Mark sa labis. Pinakakawal. Isang big wash eh. Magic words ka muna. Magic word natin, barkada ng anglers, masaya lang, materi matibay. Yan. Kilo 00. Okay, clear. Lock. Wala pa. Yan, lock. Lock 3 kg, 845 grams. Yan. Head to tail. Species natin na queenfish or lapis, head to tail. Magic word, okay na. Okay, ang angler's name ay First name ay set up, okay. Date, okay. Location, okay. set up, okay. Oh, patay ko na. Goods. Thank you. Pangilan? Shout out Oscar, 11 entry.